بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama, tentu kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia besar yang telah Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita. Khususnya nikmat iman. Karena tanpa nikmat ini, maka sungguhnya nikmat-nikmat yang lain tak ada artinya sama sekali. Khatib juga mengingatkan pada diri sendiri dan jemaah sekalian untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita semuanya, melaksanakan apa-apa yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita dan meninggalkan segala yang dilarangnya. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saat ini kita telah berada di akhir bulan Rajab, salah satu bulan yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam 3-4 hari lagi ke depan kita akan memasuki bulan Sya'ban dan kemudian akan diikuti dengan bulan Ramadan yang selalu kita rindukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita semua dalam ketaatan untuk kemudian sampai di bulan mulia tersebut. Amin. Satu peristiwa besar yang dikenal terjadi di bulan Rajab adalah Isra Mi'raj, yang pada kesempatan khutbah yang singkat ini khatib tidak akan membahas tentang peristiwanya yang mungkin sudah banyak dibahas, namun akan menyampaikan 3 catatan penting yang merupakan substansi dari peristiwa besar tersebut. Pertama, beriman sepenuhnya. Seorang mukmin wajib meyakini tanpa ragu sedikit pun bahwa apa yang dibawa dan diberitakan oleh Nabi Muhammad SAW adalah benar adanya. Mari kita belajar dari sahabat paling mulia, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tentang peristiwa ini. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha ketika menceritakan dengan sanadnya yang sahih, ketika Nabi Muhammad SAW melakukan perjalanan malam Isra ke Masjidil Aqsa, keesokan harinya orang-orang mulai membicarakan hal tersebut. Beberapa dari mereka sebelumnya telah beriman pun menjadi murtad. Orang-orang yang mendengar berita itu mendatangi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dan berkata, "Apakah kamu mengetahui apa yang dikatakan sahabatmu? Ia mengaku telah melakukan perjalanan malam ke Baitul Maqdis, yaitu malam Masjidil Aqsa tadi malam." Sayyidina Abu Bakar pun bertanya, "Apakah ia mengatakan hal itu?" Mereka menjawab, "Iya." Maka Sayyidina Abu Bakar berkata, "Jika ia telah mengatakan itu, maka ia telah benar." Mereka bertanya lagi, "Apakah kamu percaya
bahawa dia pergi ke Baitul Maqdis tadi malam dan kembali sebelum pagi? Abu Bakar menjawab, iya. Aku bahkan mempercayainya tentang hal yang lebih besar daripada itu. Aku mempercayainya tentang wahyu langit yang datang padanya di pagi atau sore hari. Karena itulah Sayyidina Abu Bakar dijuluki As-Siddiq yang sangat membenarkan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Hakim dalam Mustadrak dan sahih sesuai surat Imam Muslim dan disepakati oleh Imam Az-Zahabi. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai ada sedikit pun di dalam jiwa, hati dan pikiran kita meragukan bahawa peristiwa ini benar-benar terjadi. Kita harus imani tanpa ada ragu, karena dikabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan disampaikan langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sampai kepada kita dalam berita-berita yang sahih. Kedua, posisi ibadah solat 5 waktu. Solat adalah ibadah yang diperintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke langit, sementara ibadah yang lain diperintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi. Artinya, solat ini diberikan kepada Rasulullah, satu-satunya perintah yang Allah Subhanahu wa taala berikan di langit, dan semua perintah diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi. Salat merupakan mi'rajnya orang-orang yang beriman di dunia. Dan dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata, "Furidat 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailatan usra bihi as-salawatu 50. Thumma niqsat hatta ju'ilat 5. Thumma nudiya ya Muhammad, innahu la yubaddalu al-qawlu ladayya wa inna laka hadhihi al-5 50." Telah difardukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya salat pada malam beliau diserahkan, yaitu 50 salat. Kemudian dikurangi hingga tinggal 5 salat saja. Lalu diserukan, "Wahai Muhammad, perkataan itu tidak ada tergantikan, dan 5 salat itu sama bagimu dengan 50 kali salat." Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Saking istimewanya salat ini sampai dijadikan sebagai indikator pembeda antara muslim dan non-muslim, sebagaimana hadis-hadis berikut. Bainar rajuli wa bainas syirki wal kufri tarkus salat. Batas antara seorang dengan kesyirikan dan kekufuran adalah meninggalkan salat. Dalam hadis yang lain juga dikatakan, al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salat, faman tarakaha faqad kafar. Perjanjian antara kita dan mereka adalah salat, maka barang siapa yang meninggalkan salat, maka ia telah kafir. Di dalam hadis lain juga disebutkan, wa qala Ibnu Abi Syaibah qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka salat faqad kafar. Ibnu Abi Syaibah mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang meninggalkan salat, maka ia telah kafir. Dan namun ulama memberikan komentarnya, barang siapa yang meninggalkan solat karena malas namun masih ada di dalamnya iman, maka mereka telah melakukan dosa besar. Namun ketika mereka meninggalkan solat dan mengkufuri solat bahawa solat tidak wajib, maka dia telah murtad dan keluar dari Islam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, solat 5 waktu adalah ibadah paling utama dan paling pokok dalam Islam. Jangan sampai kita lewatkan walaupun sekali sampai kita wafat. Seorang muslim harus menempatkan ibadah solat 5 waktu ini dengan sangat serius dalam hatinya, dan harus atau wajib membina dirinya, istri serta anak cucunya paham benar posisi solat dalam Islam, sehingga tak sekalipun mereka meninggalkan solat 5 waktu ini walau hanya sekali, hingga kita dan mereka dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga dan yang terakhir adalah posisi Al-Aqsa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hambanya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya,
agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Al-Isra ayat 1. Bisa saja peristiwa ini Allah Subhanahu wa taala jadikan di tempat lain, tapi ternyata tidak. Dipilihnya Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa sebagai lokasi pertama Isra dan Mi'raj merupakan keistimewaan dua masjid ini. Selain keutamaan lainnya, masjid tertua yang ada di muka bumi ini adalah Masjidil Aqsa dan Masjidil Haram. Abu Dzar radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayu masjidin wudi'a fil ardi awwal?" Qala al-Masjidul Haram. قال قلت ثم أي؟ قال المسجد الأقصى. قلت كم بينهما؟ قال 40 سنة. Wahai Rasulullah, masjid apakah yang dibangun pertama kali di muka bumi? Beliau menjawab, Masjidil Haram. Aku bertanya, lalu apa lagi ya Rasulullah? Beliau menjawab, Masjidil Aqsa. Aku bertanya lagi, berapa lama jarak keduanya? Beliau menjawab, 40 tahun. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Masjid yang menjadi tujuan utama perjalanan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tashuddur rihal illa thalathati masajid, al-Masjidil Haram wal Masjidil Aqsa." Janganlah bertekad kuat untuk melakukan perjalanan kecuali menuju 3 masjid, Masjidil Haram, Masjid Rasul dan Masjidil Aqsa. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Juga Masjidil Aqsa adalah arah kiblat salat umat Islam sedunia pertama. Masjidil Aqsa menjadi kiblat salat umat Islam selama kurang lebih 16 atau 17 bulan setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Maka pada saat itu kaum muslimin menghadap ke arah Masjidil Aqsa ketika melaksanakan salat. Perubahan arah kiblat dari Masjid Al-Aqsa ke Ka'bah di Makkah terjadi pada bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah berdasarkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Qad nara taqalluba wajhika bis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Sungguh kami sering melihat wajahmu menengadah ke langit, maka sungguh kami akan memalingkan engkau ke kiblat yang engkau sukai. Maka palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Setelah ayat ini turun, Nabi Muhammad SAW yang sedang solat berjemaah di Masjid Bani Salamah memindahkan kiblat ke Ka'bah di tengah-tengah solat. Masjid itu kemudian dikenal sebagai Masjid Kiblatain, Masjid 2 kiblat. Oleh karena itu, masa Masjid Al-Aqsa menjadi kiblat solat adalah sekitar 1 tahun 4 bulan atau 1 tahun 5 bulan. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sederet keutamaan ini menjadikan sangat logis bagi umat Islam untuk menjadikan masalah penjajahan atas Al-Aqsa adalah qadiyah markaziyah atau persoalan sentral umat Islam sedunia. Kita harus terlibat langsung dalam pembebasan Al-Aqsa dari penjajahan Zionis ini, Israel. Setidaknya ada 3 hal yang harus kita lakukan. Pertama, mendoakan mereka dalam setiap kesempatan. Kedua, sisihkan infak kita untuk Palestina. Ketiga, boikot semua barang-barang yang ada afiliasinya dengan penjajah Israel. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita karunia berupa keimanan yang mengakar dan rahmat serta hidayah agar kita bisa istiqomah sampai dipanggilnya dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير الذي له ملك السماوات والأرض وله الحمد في الأولى والآخرة وهو الحكيم الخبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة ربكم. اعلموا أن يومكم هذا يوم جليل المقدار وعيد جميل الشعار، فتقربوا إلى ربكم الجليل البصير بالنشاط في الدعوة والعبادة والتذكير، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له، واركبوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. واعلموا أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر المجاهدين والمجتهدين خاصة في فلسطين وفي سوريا وفي بورما وفي روهينيا وفي كشمير وفي الصين وفي إندونيسيا وفي اليمن وفي العراق وفي إيران وفي إندونيسيا وفي أجه وفي بريمان وفي بدان وفي بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. واجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. ألف بين قلوبنا ووحد صفوفنا وكلمتنا واجمع فرقتنا وشملنا. زود شباب المسلمين ونجه طلاب المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا مهروما. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وحد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة كاملة شاملة برحمتك الرحمن الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم اخرجنا والمسلمين في سبيلك دعاة إليك وإلى دينك مبلغين عن كان رسولك محمد صلى الله عليه وسلم في مشارق الأرض ومغاربها وجنوبها وشمالها رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.